Wĩkwatyonĩ wakwa kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau, na nĩkwatĩ kana weethĩwa na mũthenya wa kwaĩla ũmũnthĩ. Twĩ wa kana, matukũ nĩ 30, mweinĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na kwa oyu twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũweta vai mũndũ ũmũsinda ũsakũaninĩ wa 2027. Ndongoi ya Kamasakũ Kamene Kasembe kwenda ene nthĩ masakũe Kalonzo 2027. Mwĩsilĩlwa mũnene ĩkoaninĩ ya ũvenani wa Kĩthoi Kangundo kwenda alekw'e akaitwe. Na ene nthĩ ala meũtava kĩthangathĩ malelũnĩ kũya Kyanganga, Kasinga na Ng'eng'eta Masakũ kũkanw'a. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanamba kũlika vilinginĩ wa maũvoo, ĩkũlyonĩ yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake na akamenũkya kĩoko tene ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake na akamenũkya kĩoko tene nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wũkĩte wa mwakanĩ wa 2027? Ũsakũaninĩ ũsu nĩ wa ũsumbĩ. Ndũmĩa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee wambĩe na ndeto Mũtongoi TV nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩndĩ watũma ũtũmani waku, ndavye ũelesyo, nengane ũelesyo waku, nĩkĩ ũkwona, kana nĩkĩ ũkwĩtĩkĩlana nake, kana nĩkĩ ũũleana nake. Mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ mbingũe, Facebook na YouTube. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku. Tũendee na ũvilingi twambĩĩe. President William Ruto yu easya kana vai mũndũ kana mũndũ ũla ũnaĩ atonya kũsindana nake kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũani wa 2027 nĩ mũtũtia Raila Odinga. Aiweta kana atongoi ma ũlei maimũtonya na akaminana namo kĩoko tene. Aineenea kauntinĩ ya Kakamega, Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi aa ma ũlei, aiweta ta akavila na makũnaa siasa sya kĩmena na maina mũvango matonya ũtavya ene nthĩ. Ayasya kana we ena mũvango wa kũseũvya malelũ, kwĩkĩa sitima, kwaĩlya ũiiti na kĩsomo, na kwenda atongoi aa matangaase mũvango woo nĩ wĩva, vala wamatavya kana mwalĩ wa one term na kasongo ũyĩsa ũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya. Meshack Nzei wa David na ĩlivoti. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ngalĩko ya ũlei, ayasya vai ũmwe ũtonya ũmũnenga ũsindani ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, na kwĩthĩwa mũtũtia Raila Odinga nowe ũnaĩ atonya kũsindana nake. Yaani, mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani, mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Wamepotea. Ama namna gani, my friends? Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu, mi nataka niwaambie, my friends, nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado. Mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa. Alafu tutakutana na nyinyi 2027. Aineenea kũya Kakamega ndambũkanĩ ya kũkũnĩa maleve mũteti wa Malava Kakamega wa kyama kya UDA, mũsumbĩ asya ngalĩko ya ũlei mayĩ na agenda, ateo kwasya one term na kasongo, na kĩĩ nĩkyo kĩtumi ũkamasinda kĩoko tene. They have no plan. They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Tumekubaliana, hakuna haja ya kulumbana. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based. Ndio tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na tuondoe ubaguzi. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo, tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Barabara ndio hii tunajenga. Stima tuko na mpango. Masomo tuko na mpango. Matibabu tuko na mpango. Yao ni mpango ni gani? One term, Kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Si hiyo ni ujinga? Atongoi ma broad based ala meatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ nĩmaendeea kũkathĩĩa silikalĩ ĩĩ, mayasya no nginya Kenya ĩkwatane kũsonga na mbee. Mimi nimefanya kazi na Raila Amolo Odinga kama naibu wake wa miaka 13, na Mungu amemchukua. Sasa ameniwacha hapa kuangalia mambo ya ODM katika kaunti hii. Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad based. Mnataka tutoke hapo, tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo. Na nimesema watu wa ODM mfanye kazi karibu na watu wa UDA. Lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Hakuna mtu ataachwa nyuma. Sisi zote tutazunguka Oparanya, Mudavadi, Papa wa Roma na hawa viongozi wetu wote. Mheshimiwa Rais amesema kwamba kazi yake ni maendeleo, sio fitina na matusi. Si namna hiyo? Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũyumbe wa kaunti ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027 nĩmasakũa atongoi aĩlu na matonya kũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Aineenea ũmbanonĩ ũmwe wa kũtw'ĩĩka ikundi kĩvathũkany'o sya mwĩtũ kũya Matu Yatta, Kamene ĩngĩ nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula no kana kũsenzya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Aiweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nowe wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa Kenya. Ben Musau na ĩlivoti. Mũtongoi ũyũ nĩwamũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka tawe wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Na yu nũndũ mo nĩtwonete maikaelewa na ti ta makwatasya, 2027 will be do or die. P.O. Box nyumbani. Kalonzo the sixth, the president. Si ni sawa? Tĩmũvoyee na tĩimũsapoti, na mweew'a nũkwĩsĩla va, nakwĩ ona ala angĩ onthe makaema ũka na yũke mũsumbĩ. Nyie nĩnĩsĩ nde ĩtomo. Na nde greed ĩno ya atw'ĩkĩke nĩwe wĩ nyũmba yĩva na nĩwe. Na mũno nonaa ĩ amwĩanĩe nĩ ĩ kĩthimanĩ. Mũitũĩte ona keva. Na mbona nonaa ĩ amwĩanĩe nĩ ũĩmi ũsu wĩ kũkũnaa vau. Ve na vata wa ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasakũa atongoi ala aĩlu na matonya kũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte wa 2027. Ũũ nĩ ũneeni wake mũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi aineenea kũũya Matu Yatta kyathĩnĩ kya kũmokĩlya amwaitũ. Na iwe wonaa nthĩnĩ yakwa nĩna passion to make sure youth yitũ ĩtaĩ support na ĩthaendeea na ũkĩla na 2027. Ekai tĩvetange takataka ũla wĩvo. Tĩkavetange takataka w'onthe ũla wĩvo. Onakwa nekala kĩko, nĩnĩvetwe nĩ takataka. Kweli urongo? Kweli urongo? Na ndimwĩo, tataviw'o last time 2022. Nĩlilikanaa vaya Sagana, mũsumbĩ ũla waĩ vo, ookĩlile atate ũtavya mbaĩ yoo. Na ngamwĩa, "Hapana." Esio masisyu, maikĩte ũmwĩa wĩ nene, ũnene, ũnene. Ũsu ĩwe tendie. Akĩtie masisyu amea, "Inywe, inywe, inywe." Ũtinye ĩtindaa nake vaya. Nakwa nĩkilye ndienda ũmũtavya, nĩkalaa nake kũya bedroom. Ũkethĩa ninywe mwene mũno. Yu ũmũnthĩ ũmokĩlaa makamwĩa, "We, nĩwatũtavisye, nĩwatũtavisye, nĩwatũtavisye." Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Kamene nĩwakũlya amũika kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, no kana kũsenzya ũtongoi wa nthĩ ĩno. Na ĩndĩ tĩkaneenaa ngewa ii syonthe tĩte emphasize ũndũ ũmwe ũla ne wa mwĩso wa youth, mũika witũ wose kadi ya kura, twĩtha tũyĩkenga. No mbaka mose na no mbaka tĩke homework, tĩmanyae kĩla mũsyĩ mwana wĩva nĩ ũla wosete wĩna myaka 18 na ndena kura. Ti sawa? Tĩithi nzangũlenĩ tĩineenany'a, tĩikaneenany'e ũvoo wa kũla kwĩ kĩndũ na kũla kũte kĩndũ. Tĩneenany'e ũvoo wa ĩ mũsyĩ ũla ve mwana wosete kura na ũngĩ ũtosete kura. Nĩmũkwĩw'a? Ĩĩ, nũndũ nayo isu ve ũndũ tosa. Ona Kenya wonthe ũkew'a kwakilya, ũkew'a o wĩ wa kũka Ngai. Nũndũ ve ũndũ syoswa kũũ Ũkamba, kũketha kwĩsĩkĩe mũsumbĩ wauma kũu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ĩkoani ya esilĩlwa ana ma kũteka nyara na kũvena kya vinya ndakĩtalĩ ũmwe kũya Kangundo malĩ na lato wa silingi mbee wa milioni 1.5. Yu ĩkoani ĩsu nĩyoosa mwolooto mweũ ĩtina wa kumbũka kana mwĩsilĩlwa mũnene Duncan Wambua Kĩmeu, ũla ũkwĩsilĩlwa kana ũla ũkwĩsĩla wakili wake ena ũwau wa sukalĩ na kũmũnenga ũthasyo akakwate ũiiti wĩ mwanya nza wa yela. Esilĩlwa aa ana nĩ Evo Kĩmeu, Dennis Ndolo, Mũtũnga Wambua, Kĩnyĩlĩ Mũtũnga na Charles Mũtinda Margaret, na manengetwe bond ya silingi milioni 5 kĩla ũmwe. Mwĩsilĩlwa mũnene Kĩmeu aikũlya koti kũmwolela bond kũvika silingi 500,000. Ona wĩ o vo, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Kangundo Samuel Opande nĩwaleana na ũkũlyo wa kũlekiwa kwa Kĩmeu, na vala ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 16 mwei wa 12 mwaka ũũ, na kumya ũtw'ĩo ĩũlũ wa ũkũlyo wa kũola bond kwa mwĩsilĩlwa wa mbee ũla nĩ Kĩmeu matukũ 10 mweinĩ twathi wa 11. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Edwin Maucho, ũla nĩ wakili ngalĩko ya ũsikatani na mũno mũno kwĩ mwĩsilĩlwa wa mbee nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ, nĩwaweta kana mwĩsilĩlwa ũyũ Duncan Wambua ena thĩna wa sukalĩ mwĩĩnĩ wake, na ve vata nĩ mwanya wa kũthi ũkwata ũiiti mbeange kwĩthĩwa ethĩĩtwe e mwove nthĩnĩ. Bond terms, Your Honor, owing to the grounds raised, more especially the health of my client, Your Honor, which in all probability cannot receive treatment while he is in custody. Your Honor, we give a proposal of bail and bond terms of Kenya shillings 500,000, which shall be fair and just in the circumstances. Mũtwaĩĩsya wa ĩkoani yĩĩ na akĩleana na ũkũlyo ũyũ aiweta kana kuma ĩla ĩkoani yĩĩ yambĩĩie, vayaoneka mavalũa maendanĩtye na thĩna ũyũ ũwetetwe nĩ ngalĩko ya ala asikate. Dated was endorsed by the prison department by affixation of their stamp thereon, to the effect that the prison department is unable to provide the requisite provisions for the medical condition in all probability. Now the stamp is just to receive, that they received that letter. There is nowhere in this document that they filed that prisons have said we are unable to meet any of these. Yes, sir. Yes. The document they annexed as DWK2. There's nothing that even shows he went for clinic, he went for testing, the test results, nothing. There's no way a medical report can be one sentence or two sentences. We have seen before this court medical reports of even when someone is sick just from something like malaria, it is not one sentence, Your Honor. And to explain this serious disease that they're saying the accused person has would not also be one sentence. Kwĩsĩla kwa wakili wake, mũsilĩlwa wa mbee ĩngĩ nũkũlĩtye koti kũtheew'a mbondi nginya silingi 500,000 kuma kwĩ milioni 5 na ila we ũtonya ũkwata. He saw that the evidence before the court, which came out during the hearing, the previous hearing in this matter, was that upon investigation by the DCI, it came out that the number that was allegedly used to confer the threats or intimidation did not actually belong to my accused, to my client, Your Honor. And this actually came out well before the court, and the same has been sworn in the supporting affidavit of this application by my client. Ĩkoani yĩkawetwa ĩngĩ matukũ 16 mweinĩ wa 12 mwaka ũũ, ũla ũtw'ĩo wa kwĩthukĩĩw'a kwa kũola mboti kwa mwĩsilĩlwa wa mbee nĩkw'o kũkawetwa matukũ 10 mweinĩ ũkĩte o mwaka ũũ. Okay. So, tafadhali, tarehe 16 Disemba mkuwe tayari kusikizwa. Okay. Lakini mambo ya bond, ruling on 17th on Monday. 17th of November, Your Honor. No. When is 17? On a Monday. Give me the 10th. The 10th. Yes, Your Honor, it's available. The 10th is available. But it's busy. Not really. Yes, the reason you mentioned there. No, I'm talking about, do I have any ruling on that day? No, no. Or judgment? No. Okay, so make it a ruling date, 10th of November. Then hearing, hearing on 16th of December, 2025. December. So hiyo yote ni mention ya 2 weeks itakuwa hiyo tarehe 10. Sawa sawa. Kwa kaunti ya Masakũ, Kangulunya nĩ Toboni Mutisya. Machakos Main Prison. Ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda ala mathũkũmĩaa isionĩ sya Kyanganga, Kasinga na Ng'eng'eta kũya Mũmbũnĩ North, kauntinĩ ya Masakũ, nĩyakũlya silikalĩ ĩsyĩmane na andũ ala meũtava kĩthangathĩ na kwananga lelũ ila syĩthĩĩtwe syĩseũvw'a isionĩ ii. Ĩngĩ, atwai aa ma bodaboda nĩmaelesya kana mayĩkala masyaĩĩsye ũtavi ũsu wa kĩthangathĩ ũendee na kũtwaĩĩw'a mayumya ũkany'o kwa amũika ala malikilwe nĩ mũtuo ũũ wa kũtava kĩthangathĩ malelũnĩ aa. Dan Mwongela na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ene nthĩ aa maineenea vaa kĩsesenĩ kya ũkui kya Katũndũ nĩmaelesya kana methĩĩtwe maikũsĩĩa wanangĩko wa malelũ, ũndũ ũla yu maelesya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla maikũlya ene nthĩ onthe maumanwe na mũtuo ũsu. Ĩtĩnambia ũthĩnĩa vava mũno nũndũ lelũ natũthĩnisye ĩvinda yĩasa mũno. Na lelũ wesa ũka waseũvw'a na wekĩwa malamu. Na ũnatw'ĩkaa lelũ ũndũ ĩtemwa nĩ kwĩtha ũkilasya watemwa kwaua makatava kamũthanga lelũnĩ. Na yu ĩtĩ amũie ithyĩ talea ũndũ lelũ ndwĩanangwa, tieme ĩkalĩ, tieme ũthũkũmaa mũuo nũndũ wa andũ. Na kwĩthĩwa ĩtambia ũkwata amwe, andũ aa natambotheesya vu Masakũ. Atasembany'a mbaka ĩloli, mbaka vu Masakũ. Ũu ĩla mekumya mũthanga ũũ, maketwa twanangĩa lelũ ndwĩsethĩa wambatĩtye customer, wĩw'a mũongo waku ta ũtũlĩka. Lelũ nũnaseũvĩtw'e, na Wavinya nũwĩkĩte nesa na nũtũlikĩilye ĩtinga yĩngĩ ĩtũseũvĩsye lelũ. Kwoou maumye lelũ ũũ mũthanga, kũseũvw'a kũla kũnaseũvĩtw'e ĩsethĩa kĩw'ũ kyũũ kĩkatema lelũ ũkethĩa wĩna matw'ĩku. Lelũ ila syĩthaa na thĩna mũno wa kumya mũthanga nĩ kuma nĩ kĩsionĩ kya Kateve, Kyanganga, na lelũ wa Kasinga. Malelũ asu mo methaa na thĩna mũno wa kumw'a mũthanga. Kwoou tũkwatĩanĩe na sub chief witũ, nĩtĩkwĩka sa vala tĩtonya. O na ũu wĩ vo, nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmeũthũkũma kwa vakuvĩ na asikalĩ ma volisi ma kĩsese kya Kateve nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana amũika ala methĩĩtwe na mũtuo ũsu wa kũngũla kĩthangathĩ ũtee wa malelũ na kwananga kũla kũseũvĩtw'e nĩmosewa matambya ma kĩ-mĩao vate ndĩi. Na tenda unya wĩtano tĩasya kwa silikalĩ na kwa ngavana witũ Wavinya na kũla ũngĩ, mũtũtetheesye mũthanga weke umwe lelũ, na andũ matwawa vaya mĩaonĩ, mũndũ ndakalekw'e mũsũo wĩthwa wĩ mũkase mwĩso. Ĩ, kwoou yu ithyĩ tĩyenda lelũ ũitavwa. Na tethĩa mũndũ lelũ ũla tũmwĩthĩa, we na mwĩko wake na kamii kake, no ĩmwe Masakũ, na vai kũtindĩa ithyĩ twĩyumisye. Kĩla tũũkũlya silikalĩ nĩ anake aa ma vaa kĩsionĩ kĩĩ kya vaa Kateve, kwa ĩla wĩthĩaa ĩvoka mũthanga lelũnĩ na mayambĩĩa kumya mũthanga ũsu. Na ithyĩ nĩtũũleana na kĩndũ kyu nũndũ malelũ nĩmekwanangĩka. Na ĩyoo, mbua ĩla yuie ya mbee, aũme nĩmalikile maumya mũthanga lelũ, na nĩtũmosie ta matwaa station ya Kasinga Police Station, asikalĩ makũna wĩa mũseo matheew'a. Kwoou twĩenda kumya wĩtano kana andũ ala onthe tũkwatĩa na kumya ũkany'o, andũ ala tũkwatĩa malelũnĩ maitũ, tũkamosaa ta andũ ma bodaboda, na nĩtwĩsĩ mĩao ya Kenya. Tei mũndũ twĩũkũna, lakini vai mũndũ o na ũmwe ũkakĩa atamina kũmwona, tũkamũvikasya mĩaonĩ, akashungulikĩwa nũndũ wa kwananga lelũ. Kwoou ũkany'o kwa anake onthe ma kĩsionĩ, ngewa ya kumya lelũ mũthanga malelũnĩ, nĩtwalea ta andũ ma bodaboda. Twĩthĩnĩte ĩvinda yĩasa na yu tũseũvĩw'e, tũyĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe aindavie na lelũ witũ. Kwoou mũndũ w'onthe ũla tũũkwatya, o na ethe nĩ ĩthe yakwa, w'onthe atheew'e mĩaonĩ, twamwĩthĩa lelũnĩ, we kamii kaku, mĩko yaku yonthe theew'a vaya mĩaonĩ. Itũ tũnũetee, na itũ andũ anake ma bodaboda ma Katũndũ ĩtũngama na silikalĩ ĩla yĩ vonĩ. Tũũngame na asikalĩ ala tũmũtwetete kĩsionĩ na sub chief witũ, na tũimũkũlya nake atũkwate kw'oko, ndakaleelye, itũ tũileelya nake ndakaleelye. Twamaeta vaa mĩaonĩ, ndakethukĩĩsya mũndũ, onthe matheew'e. Vai mũndũ twenda ekale vaa, vaa vai kwĩthukĩĩsya. O na vaa vai kũmanthĩwa kĩndũ wĩka ũlekye ngania. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla silikalĩ ĩnaminĩte kwĩkĩa malelũ aya na kũmaseũvya vala yu me mũisyonĩ ethĩwa andũ asu nĩmekũendeea na ũnewa ũthei wa kunya kĩthangathĩ na mavia ĩtina wa mbua kũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kaa amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ mũvingonĩ mũasa, asyai nĩmatawa methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Martin Gakira, ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, vala aineena na vilingi wa maũvoo nza wa maovisi ma syana mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, wasya kana syĩko sya kũnyamaaw'a kwa syana o ũndũ ũmwe na nzaĩko ya kana ka kelĩtu ta syĩkathĩĩte mũno ĩvindanĩ yĩĩ. Aiweta mũvĩa wa kũsũvĩa syana na silikalĩ nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na syĩko ii. Kĩmanzi Osea na ĩlivoti. Aineena na vilingi wa maũvoo nza wa maovisi ma syana sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, Martin Gikara, na ũla nĩ ovisaa wa syana sub-kauntinĩ ĩĩ, nĩwathuthya asyai methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na syĩko sya kũnyamawa kwa syana, ayasya kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩawa mũno ĩvindanĩ ĩĩ syana syĩ mũvingonĩ mũasa. Tumepata likizo ya watoto ya miezi 2, na kwa huu muda watoto wengi hapa kwetu Mwingi wanapata dhuluma mingi sana. Ya kwanza ni kwamba watoto wengi wanawekwa kwa mambo ambayo yanawadhulumu. Moja ya jambo hilo ni jambo la ubakaji. Watoto wakati wako nyumbani, kuna ubakaji mwingi sana unaoendelezwa katika hii area yetu, na cha kusikitiza ni kwamba ubakaji mwingine unatendeka kupitia kwa wale watoto wanafahamu sana, ikiwa ni wazazi na ndugu na pia watu wa jamii yao. Na tungehimiza kwamba wakati huu wazazi wakuwe katika mstari wa mbele na pia walezi kuhakikisha kwamba watoto watakuwa salama na watakingwa kutokana na dhuluma zozote. O wĩ o vo, ovisaa ũũ nĩwongelaa na kumanĩa syĩko sya nzaĩko sya syana sya eĩtu kũno, ayasya silikalĩ ĩ mwamba na ovisi wa syana nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na syĩko ii. Pia kuna ukeketaji wa wasichana. Hapa kwetu imekuwa imefichwa sana. Kuna wengine wamepelekwa katika kaunti zingine kama Embu na Tharaka Nithi County kwenda kukeketa wasichana huko. Tungewahimiza kwamba ukeketaji ni dhuluma sana dhidi ya wasichana, na tungetaka kusema kwamba serikali imeweka kila mikakati ndio tuweze kulinda watoto wetu. Ovisaa ũũ yĩngĩ nĩwongelaa na ũthuthya asyai maeke ũvithĩlĩla syĩko sya kũnyamawa kwa syana na vandũ vake ũkũna livoti kwa mĩtũkĩ kavindanĩ kala syĩko ii syakĩtĩka, nĩ kana ala makonana nasyo makoseawa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao. Ningetaka kuambia wazazi kwamba wakati watu wameketi chini pale nyumbani wanasema wanasuluhisha mambo za watoto, mtoto hawezi pata haki sababu huyo mtoto hakuangi amehusishwa kwa hiyo mambo. Jambo la pili ni hatia kubwa sana kushirikiana kudhulumu mtoto. Kama mtoto amenajisiwa na mtu, na wewe kama mzazi ama mlezi unashirikiana na hao wengine kuongelea hayo mambo, pia wewe ni mmoja wa wahusika wa hilo tendo, sababu hilo tendo unaliongelelea linaendelea kudhulumu huyo mtoto, na hiyo kulingana na sheria ni hatia kubwa sana. Na pia wewe unayetengeneza kangaroo court nyumbani, ukipatikana na hatia kama hiyo, utashtakiwa kotini. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa nza wa maovisi ma syana sub-kaũntĩnĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Livoti yake Hosea nĩekũtũtwaa ũthyũmũonĩ. Tũtaendete ũthyũmũonĩ, ĩkũlyo yitũ ya kana nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ngalĩkonĩ ya ũlei vai mũtongoi ũtonya kũsindana nake na akamenũkya kĩoko tene ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na yu maũtũmani nĩmwatũma, nĩenda kwambĩĩa na 23915. Ve mũndũ kwasya, "Aye, Ruto akeethĩwa namba ya mwisho nũndũ uchumi vaa Kenya nĩwanangie vyũ." Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake, na ĩndĩ ũngĩ easya, "Mũtongoi TV, ndeto sya Ruto kwasya vai mũndũ ũmũsinda nĩ ngewa, na ekĩta kwona ũu nũndũ ene nthĩ nĩmanoiwe nĩ ũtongoi wa kĩthũi na numangano. Aeke kũvanga nowe mũtongoi, Ngai nĩwĩsĩ." Nĩ Peter wa Yatta. Mũtongoi TV, "Aye, nĩ Mũli David Kabati, Ruto atwaĩte nthĩ naĩ, kwoou atemwe nĩ phlegm, enũke akaĩme." Na ĩndĩ maũtũmani angĩ o mavũthũ nĩ kenda tũsembe ũthyũmũonĩ. Ve mũndũ ũkasya, "Mũtongoi TV, Ruto nĩwakengana, Kenya ĩkamũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ wa mbee kũthi one term nĩ Mwaki wa Mĩtĩ ngalĩko sya Kĩthioko." Na ũngĩ akasya, "Mũtongoi TV, ũneeni ũũ nũndũ ũmwe na kũtanĩa kĩkw'ũ kya Raila, na amanye kana Ngai nowe wĩsĩ nũũ ũkavika ũsakũanĩ wa 2027. Kwoou nambe kũmwĩkĩa lami mũyumbe wa Kitui East kuma Kĩĩnĩ mbaka Ndooa nĩ wa kyama kyake nĩ Kĩtheka ngalĩko sya Ndooa." Ĩndĩ ũsu nĩ woni wake, ayasya kana President kwasya ũla ũnaĩ atonya kũsindana nake nĩ Raila, ũsu nĩ ũndũ ũmwe na kũthekeea kĩkw'ũ kyake. Ũsu nĩ woni wake. Maũtũmani elĩ nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ. Ve mũndũ ũkwasya, "Mũtongoi TV, woni wakwa yĩ Ruto kwasya maina agenda, nia yake enda kwosa ũmanyi kuma kwa Kalonzo ya kũmantha ũndũ ũtonya kũneena na wananchi kwondũ a Kalonzo mekamumbũke maekane nake nũndũ ũmanyi wa kũvoya nĩwathelile ateo mamũkũlye anengane ĩsavu ya athũkũmi ala manengiwe nyũmba." Nĩ Paul Ndunda wa mũthya. Mũtongoi TV, Ngoliathi aneenaa ta Ruto ekwetye kũya kura, lakini amanye kwĩ Ngai no ũkwĩw'a kĩvũthya kyu wĩ nakyo. Kĩla kula ikatalwa nesa vate ũkola. Kalonzo akakwata 75%, nake Ruto 25%. Nĩ Mũtavi kuma Kako Kyalũma. Maũtũmani ngũsoma, tũendee kwa oyu ũthyũmũonĩ. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722 533 833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday. kũtetheka. Karibu Nature wa katatũ, karibu Nature wa kana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 twĩ Makĩndũ Skygo Shops kũthengeanĩa na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 28 twĩ Kathonzweni, Wheat Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matiliku Chambio Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 30 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 31 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 11 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya tũnamba ũsonga mbee maũtũmani ana. Mũtongoi TV, Ruto asinda esĩlĩte nzĩa ya Suluhu, Kalonzo tosha, nĩ John Karani ngalĩko sya Kaviani. Na ĩngĩ ũkasya Mũtongoi TV, Ruto nĩ two term, Kalonzo hawezani, nĩ man man kutoka Mũsosya Nzamba kana ũsu ti wa kũũ. Mũtongoi TV, Ruto akenũka kwakya nĩ Mũtitũnĩ Ngelani ward Masakũ. Mũtongoi TV nĩ John Wambua kuma Umoja, Ruto evange kwĩnũka akaime aeke kũtea Kalonzo via nĩ one term. Twĩsĩ Kalonzo Kenya yonthe. Nĩngũsoma maũtũmani angĩ mavũthũ tũiminĩĩa. Mũyumbe wa kaunti ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwathingĩlĩĩla kana nũkũendeea na mũvango wake wa kũkĩlya kana ka kelĩtu vamwe na amũika kwĩsĩla kũnengane tũtaulo twa mwei kwa eĩtu ma sukulu na kũseũvya mawalany'o ma kũkĩlya amũika. Aineena kavinda ka kũvingũa ĩseso ya kũvundĩsya amũika kana maũvundĩsyo kwa amũika, Kasalu nĩwaweta kana ena mũvango wa kwongela amanyĩw'a ma eĩtu ma imanyĩsyo sya ĩũlũ mũvangonĩ ũũ wa kũnengane tũtaulo twa mwei. Onesmus Kyalo nũvikie KMTC Kitui na atũmbanĩsya ĩlivoti. Mũtongoi ya kavaa kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu nĩwathana kũendeea na kũkĩlya ũtheu na ndaĩa ya kana ka kelĩtu, vamwe na kũtonethya kala ka kĩvĩsĩ, kwĩsĩla kũvingũa kwa walany'o wa maũvundĩsyo ma amũika na kĩthito kya kwaamya kũnyaĩĩkya kwa tũtũlo twa mwei katĩ wa eĩtu nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC vaa Kitui ĩtina wa kũvingũa walany'o wa kũtonyethya amũika, Kasalu nĩwaweta kana ovisi wake nĩwĩthĩĩtwe ũitetheesya amanyĩw'a ma eĩtu nthĩnĩ wa sukulu sya mũsingi na sekondalĩ na tũtũlo twa mwei kũĩkĩĩthya kana kana ka kelĩtu nĩkethĩwa na ũtheu ĩla kaendeesye masomo. Twambĩĩsya kĩsomo kya eĩtu maitũ ala me na myaka ya myaka 18 mbika myaka 35. Ĩsu nĩ ũvundĩsyo tũpatinĩte na maovisi me kĩvathũkany'o. Ĩmwe nĩ Brighter Monday, ĩngĩ ĩkwĩtwa RS na Smart Card. Makwenda ũvundĩsya eĩtu maitũ nũndũ funding ĩla me nayo nĩ ya eĩtu, angĩ nĩmokũlya nĩkĩ imwana itevo. Funding ĩla ĩngĩ tũkwĩsomantha nĩ ya kyaũ? Nĩ ya imwana. Ũu nĩenda kwasya training ĩno yenda ũmavundĩsya ũndũ matonya ũmantha wĩa, ũndũ makwĩkwa mokũlyo ma ũmanthi wa wĩa, ũndũ matonya kũsũngĩa, ũndũ matonya kwĩkua ta atongoi na syĩndũ ingĩ sya mĩthemba mingĩ. Nĩwaweta kwĩthĩa kwĩna mathĩna ma ũkya Ũkamba na ũla ũvinyĩĩte mĩsyĩ mbingĩ, ovisi wake nũkũendeea na kũkitĩa ũtheu wa kana ka kelĩtu, na athuthya kana nũkwĩthĩa ithakya mũtalatala mbungenĩ wa kwenda eĩtu ala me imanyĩsyonĩ nene ta universities o namo methĩwe mainengwa tũtũlo tũũ twa mwei nũndũ amwe maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Kwa oyu, ta women rep nĩtũtetete kũnengwa sanitary pads sya syana sya primary school na sya secondary. Syonthe nĩsiũkwata, lakini bado ala matokwata na ala me kũndũ kwĩ colleges na universities. Nĩyo ngwasya kana nĩtũsyoka tũtetee kenda wĩse kwĩthĩa syuma level ya secondary mathi kũ nũndũ bado kwĩ ala me na thĩna wĩse kwĩthĩa nĩmakwata. Mũvango wavingũa ũmũnthĩ vaa kĩmanyĩsyonĩ kya KMTC wĩtetheesya amũika ala mena ũkũũ wa myaka 18 mũvaka 35 nthĩa sya kũmantha mawĩa na kwĩyũmbanĩsya mawĩa, no kana kũtetheesya amũika kũkita na mwoo wa mawĩa vaa kauntinĩ ya Kitui. Kĩngĩ tũĩka nĩ kwosa masyĩtwa moo na kũmekĩa katika ĩla ĩtawa data bank, kenda kwa andũ ala momantha athũkũmi ma mawĩa me kĩvathũkany'o, kuma nursing, kũthi wĩa wa vengi, kũthi mawĩa monthe kĩla mũndũ ũsomete. Ũkĩta kwĩthĩa nĩwanengane information yake, kenda wĩse kwĩthĩa ala momantha staff kana momantha employees nĩmathi katika website ĩsu na nĩmosa details isu na nĩmamanenge. Ĩtwe na experience ĩsu ta mwana waminie sukulu na wesa kwĩthĩa ndiũkwata wĩa. Na nĩkyo kĩtumi tũkie na program ĩmwe, nũndũ kengĩ syana sitũ mbingĩ nĩsyũmina university, syũmina colleges, syũsomea maũndũ me kĩvathũkany'o, lakini syũmaala vaya nza ũkwĩsa kwĩthĩa vekyo vena wĩa. Na nĩkyo naasya kana nũndũ nĩngwĩtye kĩvĩla kya governor, andũ ma Kitui meetĩkĩla na Ngai anenge ĩvuso na kũndw'ĩkĩthya governor wa Kitui County. Kĩmwe tũkeekĩa mwĩao nĩ kana wĩse kwĩthĩa katika county government, ĩla syana sitũ syamina masomo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩsyanengwa mwanya kũka kwĩvundĩsya kana ĩla ĩtawa internship, wĩthĩe ĩtwa paid internship, wĩse kwĩthĩa kana nĩmanengwa mwanya wa kũka kwĩvundĩsya wĩa katika maovisi ma county government, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmeũkwata ũĩvi meendee kũmanza wĩa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũthi kaunti namba 47, mwene kĩvĩla wa bodi ya Tanathi Mwandu Regina Ndambuki nĩwatavya mbunge ya Senate kana vayĩthĩĩtwe na myanya ya mawĩa mũvĩanĩ wake kwa amũika ma Gen Z na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, nĩkwĩthĩwa maina mavalũa ma kĩsomo ma kũmatonyethya kũandĩkwa ta mathangũ ma masters. Avikĩte mbee wa nzama ya Senate ya ũũmwe na wĩananu ũthũkũminĩ, Mwandu Regina nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ kũelesya itumi sya amũika aa kũvathũlwa myanyanĩ ya wĩa vamwe na ũanĩanĩ wa kandalasi kĩ-mĩao nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa Tanathi. Ben Mwaka nĩ livota witũ wa Nairobi. Kwĩanana na Mwandu Regina Ndambuki, nĩ kana myanya ĩĩ ya mawĩa ti mboneki kwa amũika ma Gen Z na andũ me mamutha me mwanya, nĩkwĩthĩwa mũsoa wa ndekani wĩ ĩũlũ na wĩenda mathangũ ma kĩsomo ma ĩũlũ ta masters, katĩ wa syĩndũ ingĩ ila mate nasyo kwa oyu. There are two things you have challenged about PWD work. You know, us, we are agency, and most of these application and jobs, they are advertised through public service. They are professional qualification and the requirement. You wonder why We sit here and you're asking, why do we have one lady or two ladies sitting here? Not because ladies, we don't have certificates, but it's sometimes the qualification put us so high that most of these Gen Zs, they don't qualify. Because you talk of masters and also working. Don't go that line. Members of Parliament help us Honorable Regina Ndambuki not to pursue that line. Mũvĩa ũũ wa Tanathi nĩwetete myanya mĩnini ĩla yaumĩla kwa amũika yĩthĩĩtwe ne ya mawĩa ma kĩwango kya nthĩ. I would like to clarify that there are a number of Gen Zs who have also been engaged by our agency. I'm assuming they, but they are actually, they've joined at the basic level. The question is, what programs they have to involve the youth? Do they have sensitization sessions where the youth could know Thank you, thank what they can do within Tana Early Works and Development? Thank you. Ĩngĩ, nzama ĩĩ ya Senate ya Cohesion and Equal Opportunities nĩyakũlya nĩkĩ andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya, yani PWDs, methĩĩtwe maivathũlwa nthĩnĩ wa wanya wa tenda na kandalasi mũvĩanĩ wa Tanathi, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao. The PWDs in the financial year 2022-2023, they were accorded zero tenders. You're asking why? The issue of the allocation for PWDs onto the financial year 2022-2023 was a bit of a challenge. When you look at the procurement budget, most of these were actually big projects which were allocated. So these PWDs could not actually participate. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Livoti ya Mwaka nĩyo kũtũvikya mũthya, ĩndĩ tũtaminĩte maũtũmani mavũthũ. Ita YouTube ve mũndũ wĩtwa Alfred Mũtwa easya, mũsemba weka asya nowe wĩ maũũ, kũma elĩka asũngĩte ĩkũlyo yitũ ya kana nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto. Vai mũndũ ũsindana nake ũsakũaninĩ wa 2027. Ruto aisye kana ũla ũnaĩ asindana nake nĩ mũtũtia Raila Odinga, ĩndĩ ala angĩ onthe vai kĩndũ. Ve mũndũ ũkwĩtwa, ndawetete ĩsyĩtwa yake, etwa kamwana ka Kakũmũti, easya Ruto one term. Ũngĩ asya, hapana, Ruto hatumtaki wa Kenya, aache kumchekelea marehemu baba. Tuko nyuma ya Kalonzo 2027. Kalonzo hana damu mikononi yake. Ni Susan, Kitui South. Mũtongoi TV, Ruto ekĩta kũmekĩa wia andũ ma ũlei nũndũ nĩwĩsĩ we nĩ one term. Samuel Mbuluo kwa Mũlũngũ Kitui. Mũtongoi TV, Nebukadneza eew'aa o take, lakini ya mwiso nĩwesie kũmanya kana Ngai nde vata na mĩtũlyo. Mũtongoi TV nĩ ũla wembe wa matoonĩ mũneeni Kĩlonzi mwene tũwembe. Ruto aeke kwĩyona vai kyake vala ve Kalonzo, nũndũ Akenya meenda Kalonzo. Mũtongoi TV nĩ Joseph Muli kuma Kitui. Kabati aye, Ruto atwete nthĩ naĩ na ũtongoi mũthũku, kwoou nĩvoya kĩla mũndũ ĩvinda ya kwosa kura twĩyumĩlye twose kura, but amanye kana Ngai nowe final say. Na ĩndĩ kura kwa ĩndĩ siendee na kwoswa, no wose kura etha wenda kwosa kura. Mũtongoi TV nĩ Susan kutoka Kitui South, lazima Ruto aende home because uchumi, usalama na uongozi, ai, hakuna kitu bana. Ũzũandĩka mpaka ndeto ai, asya vai kĩndũ. Katũvike vau, nũndũ wa masaa, nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani menyu, na nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ũneenany'a ũngĩ ta ũũ wa maũndũ aa ma siasa, ila syakĩtĩka kyumwanĩ kĩĩ, wĩ vonenĩ ũsu wa president, na maũvoo angĩ ma siasa ala tũkĩtha twĩtarajia kwona, ala twĩkwĩkwatĩsya kwona kwambĩĩa ũnĩ, na ĩndĩ wa thanthatũ na wa kyumwa, tũkethĩa na kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa wa kyumwa saa 3:30 sya wĩoo nĩ kenda tũneene kwa wĩthĩanu. Kwa oyu tũvike vau vilinginĩ wa maũvoo. Nĩĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala namo twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo kuma isionĩ kĩvathũkangan'yo vaa Ũkamba, Mombasa na Nairobi, na ĩndĩ Sharon Ndinda nake alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.